lakpana khangaude ispit kana thorakpa car amana lamnganbabu thomkhiba khara kana thomakpa oibana lamnganbado khara lapna paithoaga takhre thaurakliba gari du khangkham khamaga nupa ama pakhana hathu hathu kumtharaklaga lamnganba tamna laklamme lamnganba madi gyan adumak mangkhre gari thaurakliba mi singduna lamnganbabu gari da hapkatlaga hospital tamna pukre taibang sembiba mapu nangsu aduk minungsi leitabra mara leitaba kari su khangjadaba lamnganbagi punsibu awafamda tahanbiriba fattaba migi da hena michang leikrabara sembiba mapuna haksu ayuki matamni mipum khudingmak masa masagi sintha pamnari tanudo mangonda leiriba sierdu da famaga leiri makun nama amana chaka pairi nama amana phone da khubi du exercise tauri गेटलोमदगी प्रेमदु न्यूज़पेपर पाइरगा मांगोंदा काखतलगा लेरिबा शेयरदु फमथरकलगा न्यूज़पेपर दु येंगी तनु मादी फोन दा येंगागा नोमी नोमी तौरगा नुंगाइबा संसार अमदा लई प्रेमदु न्यूज़पेपर येंगंबदगी मचानुपीदा येंगाई अदुगा कौरा अमी सतंबिया फोन दा थवाई हेना लुखिबना मपाना कौरिबदु ताबीबा जातनती हंतंग मुक्ति खरा कलबना कौरकलमी Isa tumbiya tanu masado ikhang khangna masado khara chomkhatli aduga mapada yengaga hairai kainu babu ngawrabo aduga na kau baunabra tamna dum kaura su yaba sidaba na bang musuna tabasida o lan base kanna kauraba babungna lan bataraba isa di phone da thawai hakjang lupna yengaga leirabanina babungna tablapna kaukhibadu tabira moido tadabadu da tanaba babungna kanna kaukhibani इचाना फोन येंबदा अदुक थवा यावरिबा दुगुमना लाइरिक पाबदा यावरदी कयामदि हाइने इचा तो मिनंगसी पाबुंगना नतुमता पोएना चैबा ngang-daba tawbasida नावचावबा मकना तौखलई पाबुंगना हाइगदबदी इचाना हाइबा खुदिंगमकसु पाबुंगना तौगे पाबुंगनि अपामबसु इचाना खंगना चलो पाबुंग आइसे लोइना खंगिबा आइसे यामना ngausinabadawna sinda gyan tai haibadunadi kanaroiko थबक ओइना तौबदुनी पाबुंगना पामबदी फरे फरे कॉलेज चते ओइरमनी लुसिनाबा तौरु पाबुंग सु थबक चटकदबनी होय पाबुंग लमगानबगी वाफमसी कना खंगंदा मतम खरगी ओइना अकाउबगी लैरोल नुंदा लेख्रसनु नुरेगा जेनितागा स कॉलेज सेवरदुना मनुंग चंगलकलमी तान चानना मालेमगा nganbagasu कॉलेज मनुंग चंगलकलमी Nuraiga Jenitaga na chatlibada uraduna malimna kaurai. Nurai! Kaurakpadu da anido kanano kana maningdo onthoga yenglaklammi. Malimga nganbaga oirambadu da Nuraiga Jenitaga su chatlambadagi lepaga anido lakpa ngairi. Nupa anido su Nurai hui manak yauraduna nganbana hairaklammi. Itu sinarubadagi kakwa pasadawami. Thamoiga sinanthareda kamay tawni idea. Nang senabada thaba mo oidorebo nganbagi ikai khangdaba matawduda jenita man hena ikai khre mamai non thairaga lei malemna mafam se college ne kawbirabro ikai bakhra khra khangnabadi faiko nang ikai dress aidi ikai aba imana bani haibada lemdabado tawganu yam lemba mi man hairakpasidi kamai tawne mai ga si thambam leitre nagun khangi bungo matang chada limba sabado pakpakra wale hairiba naguni gun khangnaraga leirabasida yam hainaroisiko Nuraidu iman manda tablapa khonjelna khawdemlaga hairai danganba jenita nabanigi oiba wadadi nabani khak leirakanda hainajaro leitaba ai sakita khanbiyoba noigi nungsinabado uraga ai se thamoi macha ama palubanina kalakpa phaweba aduna ai leitrakanda oinarasu oinarobako Hazikiri nuksino na tabawari oina sana seba. Malemna. Adunine, masigi ngan bai ba matang matam khangdabasi chayam ni bani. Mi angang lerika si khangdabra khangdeba. Summa khata naradi ikai behelaklani khalla mali. Jenita na Nuraigi khutang tap pairaga. Yarlaw ko na muksana rawarido class horamani. Asi hairaga Jenita na Nuraibu chinglaga chatkri. Ngan bana.
Ituna ikaibagi ngangsilliba mamaisi ubada nungsibana ngawreda aidi. Ai soida sum lairadi nakongse I tarakpa soidre. Love ki waja nang soida nungsi sairing thiyokho nanai di changjaramagene. Asi hairaga malemdo classroom tamna chatkre. Mashigi malem haibasi ngawbu ngawbru kaino. Aina ai nupi nungsibagi haijabasida Mariam kalakramali. Aingondo onjing ngangimni. Kandi class yaurukhi. Nuraina. As Janita, kasimda thadose. Kaino nang ai chinga puri dubo. Kanana nangoda tanarakeba. Nangna chingbadane khut kasiloi nare. Angawbi haisini. Nurai, kayam naragi khutubo. Nang saunu ko. Madugi ikai khangdaba nupado. Mi leilei khangda kai haibado tongnu yadeba. Aisi ikai rimniga khangdabra khangde. Sum kai taradi hene ikai khangdaba wa haira anina ne. Nangbu chingaga purakpaneba. Kitang khangnabani khutpudi. Ai sawaga haijade ko. Dangan bana nang nungsibagi haijarini. Adorsu magido matang yam chadeba. Sum saungningakdana ne toknaba soidrabani ma aina. Yari ibema khangjare ko nagun khangi. Chimbal thongdana ama thamoidana ama marulolido hotrong hona ujari hairiba kandilaw class angasi. Asumna summatama sahokiduna break ki matam oiraduna mai classroom dagi thoknaraklammi. Koireng hoigi party du college ki leiriba lampak tu da phammaga wari sanarami. Jekna kariba lamngan bhaibra kaino malaibado ukhidre kaida laikhrajano lemdana lemba sabado ipakti paktana magi se akhoi ki dana lot khrijala Rokina chumine ukhidre aisu khalami bani Koireng du chimbal haife chingkhatlaga nokningdana noaga hairai akhoi ki bagi lot panatana loningai maram leitena mana fana ifamdagi lotlabasu Thengnaba numita magi aroibane habase masanadi khangjaramoi. Asi hairaga koireng usitana noklammi. Ai mangaire haina chatpasi mioibagi machet oiramale. Aine helena fana chatlabasu midubu namthaba ngamba mioi amadi soidana tholakini haibasi manadi khangdramale. Jekna adunu raise kamai tokse haibano. Koirengna Kamai tawbabu kaino tanja phangbaga loirabani aina haigadabadi ngaibada kalo nongmadi soidana phanggadaba leirabani mi sina phatloyena phatrabadi upai leite fana hairasu chairasu fana banganglabsu lawgadaba leite phattaba magi su isorna piba chairakti soidana nongma natraga nongma phanglakani Sir aisu tanja ngairibani pharama dum tabasida ai tofum khangdri Tanja phangbaga ai sar haiba khudingmakdo pangthokna bona jagi Asamdagi nupa khonjel amana hairaklammi aina haigadabadi aina sinakhiba thabak khudingmak amata soidana pangthokadabani karigumba khujin khunan thokta khangkhrabadi aigi ming palakpa yaroi hek palaba nangi imung pumba tumna hatkadabani simari kaudaba phai thabaksina nangna mai pakna pangthokpa ngamlaba aina nangi nafamda 1 lakh soidana pigani Nupa amadasu pakatna khangjarai ai sarnai bakudi maksudana bonage aigi mungbudi aswegam tho anbigana sir Fare phone thamage kuina wari sanardi chingnakini atuba matamda thabak do pangthokna bonaro ai thame Fari sir Phone thamkraba matung nupa do lairiba office manungduda changkhre Sawudu masakara nungaitena thabak chatlamde Matai manaum ani mangongi lairiba chair da phammaga Wari sanarami Chawbana Kari hagadabano khangdre Hojik matamsina nongma nongmagi mi phattaba henkalaiba Icha singsi su nongmagi mapung mari phagalakpa henkalai Aina haksangsi sonjilakpasida ai akiba amadi fawali tawrisi Icha anigi khanbada wakalse pothapam khangdre Moi pabong yamnasu khanjilonada wakal khallagana henbani wakal waba Hakchang sunong manong magisantarakani. Icha ani gidi moy pabong ibani changaga miyoy na buhot na ragaluri. Icha ani magyan loy na tay. Kari ako'y na waro niya. Ako'y na daganagi mapamda lalo ragaluri. Tanja da dagit ngak panupado chang naglaga kaurak lami. Sir,
Kay lere pariya. Sir, nupi masar gu nagena lakpa. Aduda ina sarda ngamki gena lakjabani. Nupi du geta leori kamai to sir. Kana oi jano ne. Aina khangwa mi oi bajala. Pariya, nupi du changhalo. Ai wari saragi. Phani sir, ai changhanjaragi. Asi hairam laga pari thokre. Nupi du sanglak lammi. Mangonda chawbaga sana tumbiga leibadu ubada kaurai. Sir. Chawbana. Kanano ne nangba. Ayuna gi haisi engoda kari haningba lege. Sir. Aigi ni haibada kanamata leitri. Lekai gi ahal kaina haibirakpani. Sari sida changaga mateng tobiyo hayona. Sari pukjel chawe haina sitajai. Yaradi sargi da thabak chunaba oina lehanbiyo. Ai saroina pamdaba thabak amata tawjaroi. Nupi da kapningba khangjinba khonjel niglapna makha tarai. Aina piklingai ima baba laikidri. Idom chana aibu yokpirakpani. Idom chana aibu yamna otle. Ai warasu wana khangaga leirakpani. Adubu aibu nupa amada yothoknaba honarakpadagi ai idom cha khanganda tomina mafamda thadoga lakhibani. Sarna na chaibu nungsibiduna mafamsida thabak suraga leijage. Nupidugi phibamda ubada chawbaga sanatombiga nungaitaba phawi. Sanatombina nupina nupigi awaba khangdabasini aina yamna saungingliba. Noina dom chado kaya phaba midi oiramoi. Adoi bema nangbu chahi kya surage mingna kai kauba. Madam, ai sahi kolumdoi suzari mingna Linda kawi. Karigi madam no ima kawo. Sanatombi mapurebada onsilaga hanglai. Moi pabong angak si kamay tawsige. Kamay tawba abo mafam sida lehenba tabani. Magi ni haibada kanam leitriso hai. Sidagi chatkraga kanagida leiruni. Masu ishagumani. Pare angak si pusilo. Magi lehnaba kaka to singto uro chalo. Hoy moi pabong. Linda chango lao. Imaga nangi lehnaba kaka do sengurasi. Linda na makut ani lonaraga hairai. Nachai jinjapam bibiba ima amadi sarbu nachana hiningai leitana thagachari nachana imaga sargagi lamandon sinjari nachana lamando noma soidana singba ngamboi jagi icha sidi karigi lamano adumaina haiganu babung nungaiti ngasidagi nangbo aigi ichamakni khalabani ado nangna sar kawbadu kawganu babung kawgadaba chango chango na magi imungda oi babung Minungsi chawba migi awaba uba yadaba pukjil sengba mibu phanada khanba chawbani. Jenita ga Nuraiga su college salaklami. Animak imungda changlai Nuraina mamabu kawge tawbaga mayai kagi sofa leiribaduda mamaga masak khangdaba amaga phammaga leirambaduda mama kawge tawramba chaplepi aduga munna yenglaklami. Jenita na Nuraida yengaga kanano khangbra hangbagi mawongda makoktuni illaga ingit tawrai. Nuray masu khangde haibagi mawongda makokto hairai. Sanatomi machani na lepaga leibadu uraduna kaurai. Nuray, Jenita, kaidore da lepaga leiduna chango sida. Nuray ga Jenita ga mama na kaurakpadu da lepaga leirambadagi mama hoy manakta changa aga leiriba sofa da animak phamthai. Nuraiga Jenita ga nangakchana na tingak yengaga leibaduda Sanatombina nongmi hairai. Ichahani na tingak yengiba mise kanam nate nachene ngasidagi masu mafamsida dum leiradabani mamina Linda kawiko. Nurai masada dumangak na hangai. Ima, kamaina iche oirino? Aina haidi nahangaidi leite aduga kamaina. Sanatombina Linda gi wari sing sablappa leirami macha anida. Wari singdo tara matung gyan tara duna Jenita na hairai. Ado nga say na mama na haiba yadro, Nuray ibani bo kayam kuina kung aholaga layhalino base. Sanatombina na, lahan base mama na tari na tawrisidya. Jenita na, tadardiya mama na haibidraga sumkoy thoga layri na traba. Chumi jana mama na lalinga sidi. Nuray na, Jelinda, kay hino na saknina ado nung sirido bo. Ay pawba nga ba? Linda da no aga. As,
Kaideno ko Krishnung Sidabani, Inaugi mito, Soiramani. Kaideno soide ko, ay si miyang bayam hay krajani, ay na si sumdro Janita. Chume, ay su yang paze na kalamini. Lindana, nabani jangaga ay se, panghay da hay bili taurise. Sanatombi na, noy ahum nea wari saramu, mama icha ahum gichana basembira ko. Lindana, Ima, ayun na semake, ima sampamo. Yade, ima dum semake. Ima na hayam oiri, ima na kalliga icha ahum seba tawdoribani. Hayengwa ima na solakanda, icha ahum namu ima seba tawdoriba. Asi hairaga Sanatombi ki chankri. Phone da koirenga tanuga wari sanay, koirengna. Tanuang, hayeng simdaw na sidana. As college da muna dulay rasidi. College da unabadidi ay pamdi. Ibani kak oibagi unasi haiba. Ay su naningi. Ada college lepaga chatpado. Babong na chay ni na tawba. Ay nung siraga yumdagi haraga tolak pa babong amoydro. Ay giwade ay nung siradi haying tulo. Hoy se. Ay manami oida chalogi haraga tawlagi. Adunida na. Sidabu nung sidi kamay haidino. Sikrapon ay ginupise. Nupanoy na haiba yaraga na hiktaban nung siba sabado kitawira ano ko. Ay na da koireng mo nung siman magiyabani. Nung siramdali na amta yaramoy. Ani do ngayang wari saraga phone tamnagre. Numidangi matam ni. Chawbaga macha ahunga chak pulab jaminari. Sanatombi na awara pa yengami. Chawba na. Mama, isa singi kari-kari walage yengaga hapiu ko. Sanatombi na. Nuray, Janita, kay hapak ho kaya. Ichalindagi na kay hapak ho kaya. Ay diyar ni ima. Chawba na. Linda, nang bu class kaya pau tamagi. Icha ni na tamba college da tamgero. Linda chakcharambadu lepaga nungay taba sakpa mamay da non tharaga lay. Chawba na muksuhayrai. Isa da kemte nungay taba khalano. Hauzikti nangi ni haibada khoy mayam lay rasidi. Babung da sina hayo icha sidi. Chawba madi Sanatombigi machagum luna tawbiba minungsi ulpiba matawsida. Linda madi mapukni nungsi kraduna mapitap na sintarak lami. Kapna hayrai. Babong amadi imagi minungsi. Nachagi tamoy na kari haygani kangdre. Ay si kaya na laibag pariba. Aigi ima pabungoy na pangjabasi. Mapo kuding dasu. Aigi ima pabungoy na pangboy jagi ko. Nachana hegyan tarak padagi school tamjarakti. Tamning na tamba pangkidabani. Ihe, adogi po kay kapino. Pabong na tamhalaga lore da na ijasidi. Pabong, ay larik ti tamjararoy. Ay ngonda karawa na tokani. Ay na ima pabong isipa taugi kanjabani. Adobo imana ay na isipa taugi nagalay re.